með aukaspinnu. Crooks sparkar hann inn á, kemur hann á mótherja. En hann sparkar hann út úr hættu, eitt á Nikolás. Og hann hendur hann inn á teginn, hittir á hákámann, spývagnar hann, missir hann. Hefur með nánu strax aftur, Crooks með hann, en tæklaður, það flöks hann strax. Kalvin missir á og hann er tækling. Hann fett við, en mér sýntist þetta að vera lögleg. Tækling í fljótu bræði, en það breytir ekki staðrendinni.